Jo, wo sin mer jetz? Medden am Aldermaat. Do, wo noh dem Brunne, wo mer evvens wore, die Willi-Ostermann-Gesellschaft dann die zweite Station hät, ihre Leeder vürzestelle för die Session. Alsu vun de Protagoniste us Kölle, die ganze Bands. Hee am Jan-von-Werth-Brunne. Jan von Werth, der Mann, der im 16. Johrhundert gebore es. Der Brunne es ävver vun 1884. Jetz wo et Sönnche schingk, öpp nömmendags aan, sitze hee de Lückcher un beluure sich dat Spill, wat hee am Aldermaat lossgeiht. Un wann mer op der andere Sigg ens genau hinluurt, süht mer sugar ne kleine rude Funk. Jo, mer hält zesamme en Kölle. Nor nit immer, wann et öm de Leeder geiht. E Leedche, wat dozo villeich nit immer pass, ävver mer muss och löstig sin, es der Plätekopp. Vun mir, J.P. Weber. Der Plätekopp, jo, der Plätekopp, dä hät jo, jo kein Hoor am Kopp. Dat es doch jo nit schlemm, denn de Hauptsaach es, hä hät kei Strüh do dren. Auch unser alter Opa hat ein Schiebedach. Die Enkelche polieren mit Eifer diese Pracht. Un jed hät zom Friseur hin dann Filter sich geprellt. Denn för et Höörche söke bezahlt der Mann vill Geld. Ha. Der Plätekopp, jo, der Plätekopp, jo, dä hät jo, jo kein Hoor am Kopp. Dat es doch jo nit schlemm, denn de Hauptsaach es, hä hät kei Strüh do dren. Dä. Se schwaade all vun Normalität.